Le. Pura mabbedda ko? Hah? Baru-baru gue mabbedda ni. Ya, mabbedda. Tedding ero pura video ku tilala mal anu, appijekmu. Maka tadi tak hapus sih. Seng wari. Gara-gara itu. Yo nak medi ini tedding. Lama il nonton. Latasi tu lo mappenre YouTube. Oke, anak-anak Bardo. Malu bali makkacapi, Bang, pendek ke itu. Lama na kena ki beda rumah. Kalau yang beda rumah na. Ada. Beda rumah ya. Beda rumah kan ero? Beda rumah ya. Mama saga. Mama sa. Pasti di bola beda rumah. Sini di bola. Ero takkoro. Lagi baga dia. Lagi ba anu itu. Bukan tu takkoro. Pallawangan ku tu yang nama mantu. Pak kanre tau ka jero? Beda rumah ya. Hei, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami, Lali Jailani. Kami lagi bikin lambaru. Bardo nih, guys. Siapa tahu ada yang minat, tolong komen ya. Neng. Manro. Ayo bunda aku cantik bawa je, tinggi lenang. Ih, monyo sih. Halo. Kalau cantik ada. Tindoku e. Taro ni. Tindoku. Hah?